Ngibona ngangelizwe molweni. Kanti sikhobela isandla esikhulu. Yebo. Hallelujah. Usakwazi ukushaya ichorus? Awuphala maphala nuzundiphale nami. Funi kama lami. Ipalena. Hayi. Akasakwazi ukube bekazi bazawukhawuleza ukungena. Awuphala maphala nuzundiphale nami. Awuphala maphala nuzundiphale. Awuphala maphala. Nami ngiyafuna igama lami. Awuphala maphala ne. Nami ngiyafuna igama lami. Sonke la. Awuphala maphala ne. Can come and yes, Sunday school. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, oh. Hallelujah. Siyabulela bangcwele bengisafuna ukubona nje abantu basekhona eMthatha na akusikudala besilapha sinemvuselelo ebenamandla ngohlobo olumangalisayo kanti iqhobela isandla imvuselelo sibena hayi tshela us down na attend bazalwane siyambulela kakhulu uThixo egameni lenkosi bangcwele dizele into eyi1 ukuzokhulekela abantu ababheka eGoli ePasikeni zokwenza a special prayer ukuba xa begoduka babheke eGoli kungabikho onto ezoba disturba egameni lenkosi dizile futhi okwesibini ukuzolanda abefundisi fane banyuke intaba kuyokhulekwa next week Fridays yakhala amazwi asixhenxe ufanele abefundisi nabo bayothatha amalanga asixhenxe
bekhuleka. Akho mfundisi ozawushumayela amazwi asixhenxe angazilanga izinsuku ezisixhenxe. Alibongwe khondlo ukhondlo ungathi uwe ozosikhonza ngecawe sawukhonzwa nguwe undlela uyahamba uqwabe nayo uyahamba egameni lenkosi ethu Yesu. Kuyakhulekwa ke bazalwane sibheke ephasikeni. This is very serious, on a very serious note. Sibheke ephasikeni baqala ke Sunday bazolo bayibambile egameni lenkosi ethu Yesu baqalile eGoli basemkhulekweni sithetha nje nathi ke sizoqala from Monday kule veke ezayo kodwa befundisi bona siyaqala ngomsonto lesithathu egameni lenkosi siyawudeke siyibambe until uFriday okanye until uThursday sesithi nje khumo senzele amazwi asixhenxe. Alibongwe igama lenkosi. Ngicela ubone izandla zabantu abagodukayo abathi siyahamba tata sibheke eGoli. Usibona nje tata sibheka eGoli. Melwane khawubuza umelwane hayibo ithini into khawuxelela umelwane iyeke into yokuvela ngelast minute ya uyaspidisa mayisa uyaspidisa uhlale ngelast minute uyavela emeza awenze kakuhle egameni lenkosi ethu Yesu. So bazalwane siyambulela kakhulu ke uThixo egameni lenkosi ethu Yesu ukuthi nisamthanda uThixo nihleze niwubuza lo mbuzo ubalekile ukuba ndiwubuze. Basaniphethe kakuhle abefundisi balapha eMthatha na? Ufanele ndibuze njengomphathi wombono njengotata waleli bandla noma le ministry basaniphethe kakuhle nothi ncamncam uthi omunye umama nothi ncamncam engabithini le nethi nothi ncamncam kodwa ke asikho apha ndizele ukuzosikelela abantwana bakaThixo nokuthi ndicheke into kuba ischedule sami sizawuba busy kakhulu bazalwane egameni lenkosi ethu Yesu. Xa siphuma apha siyaguduka sawulala eThekwini sethu ukuphumula emini pha ku11 okanye ku12 siyehla ekanye siyanyuka sibheka eJohannesburg sibheka eGoli apha siyozila khona ke ukudla sihlangane nabanye ke abefundisi egameni lenkosi ethu Yesu Kristu umNazaretha longcwele. Kodwa ningaphuthelwa Sunday sizaba nayo igest ezawushumela eMthatha ingumuntu ongumama akashumayeli uyahlola la mama yo akaprofeti uyahlola lo muntu kazana kaThixo shu. Nina nikhululeke abafundisi nizawubabona after iPhasika iyavakala nizobabona after iPhasika egameni lenkosi ethu Yesu. Maxelela abantu ukuthi iEagle Mountain apha eMthatha ayindawo iyawuba khona uYesu ade abuye asindawo baxelele futhi ukuthi asinyakaziseki noma basinyakazisa kodwa asinyakaziseki simile sithe tu. Haleluya. Uzayidela uSathana azayidela amadimoni alapha inkani emva kwePhasika siyabuya futhi sawubuya ngemvuselelo sibuye ngo6 to 6 kuyaba mnyama phansi. Khawuxelela umelwane xa sibuya sawubuya ngenye mesa hayi sawubuya ngenye. Haleluya. Ndivuyile ke umoya wami bazalwane wonwabile kakhulu egameni lenkosi ethu Yesu. Ndihleze ndithi if kwakundim mna uChaps if kwakundim owazithandela abantu base Eastern Cape if kwakundim ngabe kudala ndayeka but andizithandelanga ndithandisiwe nguThixo
wathi uThixo Eastern Cape. Ndingazi nokuba kwenzakala ntoni apho wathi uThixo Eastern Cape. Ndabuza uThixo iEastern Cape ingaka, wathi uThixo hambe mthatha Eastern Cape egameni lenkosi ethu Yesu. Kukho ezinye indawo ke apha eEastern Cape 26 before nje the end of 2026 kukho ezinye indawo sizawuvula futhi kuzo ezilapha eEastern Cape. Mamela meza wena nje okwakho ulunge makhe, ngoba uThixo uzawusebenzisa abanye benu apha. uThixo uzovusa abantu kwakhona apha phakathi. Abanye abazi sawufika nje sibeka isandla bese into kaThixo ithi qhu, athi umuntu utsho ndimlo uzawushumayela meza. Mamela ndithi mina kuwe uzawushumayela. Njengoba wena ungaze nje into kaThixo ihamba ngexesha, kuzawufika ixesha uThixo athi phakama manje egameni lenkosi. Ubona ummangaliso lukaThixo. Kanti imqhobele isandla uThixo wethu Jesus. egameni lenkosi ethu Yesu. Kwezinsuku bazalwana uThixo ubekile kule nyanga, awunkosi yami uyaphela uMarch. Uphela nini? Ngecawe okanye Monday? Phela ngomvulo? Uphela nini? Iphela nini le nyanga? Monday izintoni? Ifirst? Phela ngolesibili. Oh, abanye abantu abazoba inyanga iphela nini? 31st. Iphela nge-31st. I-31st i-Tuesday. So Wednesday you onayoke because i-3rd ingo-Friday. Nanso-ke kaniqhobele i-Passover isandla esikhulu. Praise the Lord. Amen. Asifumane izwi lenkosi egameni lenkosi ethu Yesu umNazaretha lophilileyo. Glory to Jesus. Gancinci nje. Jesu unashwela Calvary, Kaliwa kalatibi saruna. Yo. Jesu unashwela Kaliba kalatibi. Yo. Jesu nashwela Kaliba. Sunday school. Ukuqala kwale nyanga uThixo uyabheka apha kum ukuba inyanga kaMarch inyanga yefavor kaThixo. Ndiyaciba ndike ndathi ukuyithinta into yefavor kulamvuselelo esiphuma kuyo. But ndiyafisa namhlanje futhi ndiphinde ndiyithathe namhlanje ndibeke kwenye ilevel into ebizwa ngokuba ifavor. Khawuthi favor. Khawuthi favor. Many people abayazi ke ifavor egameni lenkosi ethu Yesu, but normally xa ndichaza into yefavor ndichaze in the simplest way so that wonke umuntu akwazi ukuyiqonda nokuyi-understanda into yefavor. Ifavor ndidla ngokuthi ke ifavor yinto owenzelwa yona kodwa ibe ingekho into ethi yenzelwa leyo nto. Ifavor yinto ophiwa yona kodwa ibe ingekho into ethi phiwa leyo nto.
ifavor ukunikwa iposition ube unganayo iqualification yayo. Ifavor into esusa umuntu emumva imjumpise iqueues imthatha imbeke phambili. Ifavor into emangaza abantu ukuba kwenzeke kanjani. So now ndifuna ke eBhayibhelini ke sikhangele sijonge abantu uThixo abaphe into okuthiwa ifavor. Kunomehluko insikelelo kaThixo nefavor kaThixo. Insikelelo kaThixo wonke umuntu osindisiwe wamukele uYesu njengenkosi nomsindisi uphila ngaphansi kwezinsikelelo zikaThixo. Okudala ithi iBhayibheli kundlulile bheka okusha naku kuyeza. Wena ungazijonga ngeso noma ngelihlo layizolo, kodwa enyanisweni phambi kaThixo wena usenguye lo muntu wayizolo. Kodwa abantu xa bedibana nawe bethetha bakubona uze bethe hayi siyamazi lowa, abantu basakubuka ngezolo lakho. Kukhona into endifuna ukwenza abazalwane bathi ukuyilemka ukuba ungabuki into noma ungathathi into oyiva ngabantu. Bathi abantu usenguye lowa wena khonto itshintshile apha kuwe. Mamela utshintsho lomuntu ayinto engenzeki. Abantu most of the time babuka the outside appearance yomuntu. uThixo most of the time akasebenzi nge-outside kodwa usebenza nge-inside. Somebody say inside. uThixo usebenza nge-inside. What is inside? In other words, zawuthinta namhlanje i-inside apho khona uThixo khawuyithobe kancinci le mic yambhuti apha kwi-house uyithobe kancinci. Yeah, praise the Lord. Nisakhona bazalwane. Now iBhayibheli asiyifundeni ndingaze ndihambe ixesha elide singakayifundi. Hayi tata uyithoba nguyivalile. Ukuthoba nokuvala zizinto ezimbili. Kasicheke pha akabuye lo bhuti owenza isound. Maze kuthinta umuntu ofikayo apha angazazi nezibuttons lapha uyawuthi asimoshe into. Ngiqhwabeleni isandla uyazama lokho. Tata khawuzohlala apha phambili ukhonza phi kanti wena? Hayi khona tata wenze kakuhle. Akumela uyabona nalapha ke nithi bazalwane ukulokhuza. Mina iyandihlula indawo ebonga. Ndisho naserumini apha endihlala khona. Ndiyaziklinela andizwani neroom upside down indenza ndifile somehow. Nalapha nje istage nxa sisusa indenza nisusa yonke lento elapha. Zisusu ezinezijezi ezihangwe pha. Uhlale apha athi sukhonza phandle, khonza apha endlini. Ucofe pha xa ndithi wenza into subale kutheni ukhonza phandle wena. Isithunywa sakho nesamazidibana. Hayi ndiyayinothisa lento mandalapha la sebendilapha ndaze ndakubuza ndathi hey andikubonanga ecaweni wathi tata bendihlele pha emva namhlanje ngokunikeza iphozu uhlala lapha phambili. Uyawuhlala lapha ungasaphinda usuke apho uhlale apha. Buyani bazalwane, buyani qhobelani uYesu isandla. Nanto ke lento endifuna usuke wandithoba. Undithi tata andifuna usebenzisa ivoice kakhulu. Ndifuna usebenzisa imic rather than ivoice yami. Ndishilo ngathi uyabona kuba ucofa into erongo wena. Ndimbonile ukuba ayikhona irongo le ayicofa. Hallelujah. Nanso ke buyani ke bantwana basekhaya. Buyani ke. Sithetha ngefavor kaThixo and kukhona into endisafuna ukuyifundisa abazalwane. Into yokureceive izwi elisuke lishunyayelwe. Because
abantu abaninzi bayazimamela izintshumayelo kushunyayelwa, but izintshumayelo azibasebenzeli. And hayi ngoba intshumayelo ingasebenzi, ingxaki ukuthi siyeva ukuva. Kunomehluko ke sibambene izinto ezithu. According to iBhayibheli kukhona ukuzwa bese kuba khona ukuzwisisisa. Umuntu ovile ngumuntu ovile njengoba nithetha apha ezipikeni, umuntu uyandiva. Kodwa umuntu ovisisile ngumuntu ozawuthatha i-action after isermon okanye i-message ayivile, athi practice kuyo, athi pray over it. You can't receive a message after receiving a message. Uthi hayi washumayela uChamsi, yo wathi washumayela uChamsi namhla ugqiba apho ugoduka, xa ufike ekhaya uyalala. Awuthi kuThixo bawondi kuvile uthethile ngomkhonzi wakho. Le favor bethetha ngayo Thixo ndicela ukuyi-experience ndiyibone apha kum. That means now you are challenging uThixo ngantoni ngezwi lakhe olivile lithethwa. Mamelani bazalwa, izwi likaThixo linamandla in such a way yokuthi uthi uThixo xa ndike ndalidedela ndathetha ngalo, ndiyalinda lisoze liphindele kum lingawenzanga umsebenzi. Ayibo abekho ke mtata namhlanje. Mamelana, ayikho imessage ephuma kuThixo unless iphuma kuthi. Because kukho imessage ephuma kuThixo kubekho imessage eziphuma kuthi ezabayifundisi. And most of the time imessages zethu azibi effective ezimpilweni zabantu. But imessage ephuma kuThixo noma kanjani ngamane kube umuntu oyedwa, soze imessage iphume ingasebenzeli umuntu, ngamane kube ngumuntu oyedwa oyi-one kodwa uThixo aziyo ukuba izawusebenza. Abanye bangangayiva kakuhle kodwa kubekho umuntu abemnye, lo muntu omnye uThixo uzawudemonstrate, abonise ngaye ukuba yena uyalilonda izwi lakhe, uyaligcina izwi lakhe. uThixo akathethi because anomlomo, uThixo uthetha because kunesizathu, kunesidingo. Soze uThixo athethe ngefavor simply because unomlomo. Ethetha ngefavor uthetha ukuba abantu bami bayayidinga ifavor yami. Ifavor bafundisi ndithandela into yokuba yabona xa siza kufavor na into endiyithanda ngefavor. Ifavor ayikhathali, ayinandaba ukuba uphuma kwikhaya elinja. Ifavor ayinandaba kuba ufundile okanye awufundanga. Ifavor ayinandaba ukuba wena uzalelwe kwikhaya lezinqalekiso. uThixo xa efikile kokwenu ufika khetha umuntu abemnye, adonsa umuntu abemnye. Basala abanye kodwa wena izinsikelelo zikaThixo ifavor ifike phezu kobomi ba. Khawuthinta umenzo ba ikho into ezokwenzeka, kukho into ezokwenzeka. Suncama tata, ndifuna uhamba kakuhle nabo. Ndizaxelela ukuba siyahamba ke ma. Xa ndithi ke siyahamba uzawuhamba. Mamelani ifavor. Andithethi ngefavor yomntu. Hey, ndiyayoyika ifavor yomntu. Because ifavor yomntu xa umuntu akwenzele ifavor uhamba kukhumbuza ukuba ungalibali ndakwenzela ifavor. Ndiyayoyika ifavor yomntu. I rather ndibe nefavor kaThixo kunokuba nefavor yomntu. Because umuntu ahamba akukhumbuza ukuba ayinokuthi akukhumbuza nxalela abantu athi ningamboni anje ndamenzela ifavor. Ndiyayoyika into yomntu. Because umuntu xa kwenzela ifavor uhamba xelela abantu athi bathi abantu yayinhle isudu oyinxibile mfundisi, athi yena kuba ndibonile isudu benxibe ngumfundisi namhlanje wayiphiwa ndim.
Ngumntu ke lowo. Umntu every time xa kwenzela into uyathanda ukukuremind. But ndithanda ifavor kaThixo. Ifavor kaThixo xa iwela kumntu. Sucwila tata, sucwila. Ifavor kaThixo xa iwela kumntu. Ndithanda into eyi-1. Sozuve umuntu ethetha athi ningambo uThixo kuthetha izulu lithi izulu nimbone nje kungenxa yamandla esiphambano kuthetha into yesiphambano. Hayibo molwane mthana, molwane gangelizwe, bambameza because lento yefavor izafuneka ukuthi uphume namhlanje noma ngabe ezinye intshumayelo nesemon uyazimista, kodwa le yefavor mntase ndicelwa ungayimisi lena. Le yefavor iyayifika ifavor kumntu abotshiwe, athakathiwe, aloyiwe, kodwa xa kufika ifavor ifika kumntu oloyiwe wathakathwa kwavalwa kwathiwa siyazivala into zakhonto ezawulunga ezokwenziwa yilo. Kodwa xa ifavor kaThixo yehlela phezu kwakho bakubona uphuma ulibele uthakathiwe basibuza ukuba uphume njani, babuza nebodwa ukuba uphume njani lo, ngoba umntu ahamba noThixo xa uvala kweli cala uThixo uvula kweli cala, xa uvala kweli cala uThixo uvula kweli cala. Sosumvala umntu ohamba noThixo uyathanda uthanda kodwa ndingathatha namhlanje apha emthathana. Somebody say favor. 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 Somebody say somebody. Kawuthinta umeza uthi meza ndiyasola namhlanje lento yefavor ngathi izawuwela pha kum. Kunento endiyivayo engathi lento yefavor ndizawuphuma nayo namhlanje. Yabona xa ndithetha ngefavor andithethi ngento endiyibone komnye umuntu, ndithetha ngento elapha kum. Ifavor kaThixo ndiyayibona, ndisayibona, ndisaza kuyibona. Subreaka tata xa uhamba nami, hamba nami waya ungafumpuki ukhuphuka ushone, hamba nami kawuphinde unyakazise umesi. Kunento endiyivayo engathi namhlanje ndizawuphuma nefavor kaThixo ihleli entloko yami. And I don't know, but I'm feeling something like tonight God is gonna do something to someone. I feel like God is gonna open new doors. Somebody say yes, Lord. The devil is a liar. Tell your neighbor, we are going nowhere. We are standing in this place. Asindawo, asinyakaziswa, asinyakazi. Noma ngabe siyanyakaziswa, kodwa mkhulu ongakithi kunalo sozweni. Somebody say favor. Somebody say favor. Somebody say favor. Somebody say favor. Somebody say faith. Somebody say faith. Somebody say faith, faith, faith. Somebody say faith, faith, faith. Somebody say favor. Tate kimangi yaka. Kawe utshwanetse
Maya. Oh, hallelujah. Oh, Shabbatos. Utsanetsi. Kodwa Yesu. Ithini into yanamhlanje ebusuku. Kule ndawo. Thini into kaThixo. Mama. Ndingahambi kakhulu. Omnye uthi, "Hey chaps, ndayirhalela lento yefavor othetha ngayo, into ndimdala ayizukundenzela nto." Mamela, ifavor ayinandaba kuba ungakanani. Ifika kumakhulu na 85 years. Igama lakhe nguSara. Una 85 yafika into kaThixo kumakhulu na 85 years. Obengafumani bantwana. Ngenye imini izintombi ziyahamba ziyapha ekliniki. Ziyafika ziyahlala pha esibhentshini. Oko akhwazile unesi athi next ziyachifta. Oko athi next ziloku ziyachifta. Kubekho umakhulu ofikayo una 85 years. Xa efika umakhulu ufika ujoyina le queue yalabantwana. Kufika umakhulu na 85 zisamntwana isikhafu. Mamela, ifavor kaThixo xa ifika man. Ndithetha ngefavor mna kaThixo. Lifike mosalakhakwazana. Lithi molweni bantwana. Lifika lihlale apha kukhiwisha khona. Akhwazi unesi athi next ziphakama intombi. Aloka shifta nayo umakhulu. Bathi abantwana, "Mama, uselayinini makhulu, uselayinini right?" Athi ewe akusiyo iline yalaba abakhulelwe abazocheckisa kuba umntwana usahleli kakuhle. Bathi yiyo makhulu. Ithini into kuwe? Athi hayi, inoba nami ndiselayinini right. Kuthiwe next kunzima nokuphakama kumakhulu. Xa kuchiftwa athi bantwana bathi mama ithini lento. Bathi abantwana athi ayikhululekani. Bathi abantwana singakugqithisi. Athi umakhulu khululekani bantabam. Namuthixo uthe wandikhumbula. Bathi abantwana kodwa bathi abantu ngubani loganga ngomakhulu? Inoba umakhulu mhlambe udlwenguliwe okanye ithini into? Athi umakhulu hayi bantwana, akho umuntu ondidlwengulile, ngutata wapha ekhaya. Xa efika angena pha kwela gumbi likagqirha uthi unesi, "Gqirha, kukho ingxaki apha." Uthi andazi noba ndimngenise lo landelayo na. Uthi ugqirha, "Yintoni nesi?" "Lilanga namhlanje lokutshekha bonke abakhulelwe." Uthi gqirha, "Suke kwenzeka into endingayiqondi kwamna apha. Kukho umamkhulu xa nditshekha pha kwinto yakhe una 87 years kodwa ukhulelwe." Athi ugqirha, "Hayi nesi, noba ikho into iselile." Athi soze kaloku mos uyenzile ibiology, akwenzeki. Iphelela pha ko-60, 65, 87. Athi hayi soze. Athi hayi ntombi, inoba une-growth emilayo phakathi eswini, mzise mngenise. Athi hayi gqirha, ukhulelwe lo mntu. Athi ugqirha khawumngenise.
yena umakhulu musi ngelo xesha kasafuni kwanto, kodwa yinye into evuyisa umakhulu ukuba lento bengenzeki eminyakeni emininzi seyide yenzeke. Uthi xa engena athi molo nyana, molo mntanam. Athi ugqirha, hayi makhulu, athathe ezazipopolo zakhe azifake. Athi makhulu, there must be a problem apha kuwe. Uzokwenza ntoni apha? Athi makhulu, hayi bo ndizotshekisha ukuba usahleli kakuhle umntana. Athi ugqirha, andikuva makhulu, umntana? Athi ewe. Athi ugqirha, hayi ayikhonakali le. Afaka ugqirha ezazinto ubani uphethe ii-earphones apha. Zisaphi ii-earphones? Ndiyabazi ii-earphones. Hayi ndiyazi, ndifuna into endiyazi uba ndizayifumana phi. Le genge soze uyihlukanise nezi. Khawuyenze buyani apha kum. Hayi itawule yam. Athi ugqirha, makhulu, inoba kukho i-growth emilayo iyakhoza kuba isisu sikhule sithi. Afake ezazinto ugqirha abeke apha. Athi xa ebeka apha eva uba ikhona into engathi yaphefumla lapha phakathi, anyuse ugqirha abeke apha. Eva kuba khona into ethi ehlise ugqirha abeke apha, ibekho into enyakazayo. Athi ugqirha, hayi makhulu, kuzafanele siye kuskena, sithi ukufaka pha emshinini ke sibone nyani ukuba yona ivakala ngathi umuntu, kodwa is so impossible at your age. We are serving the God of impossible to be possible. Awethu Thixo nguThixo owenza into engenzeki. Langenzeki kubantu kuThixo wethu yenzeka. Ndingathetha namhlanje mthatha ndigoduke. Bamfake umakhulu pha kuskena. Alale umakhulu, kufakwe umshini. Ajonge pha kwikhompyutha kwiscreen. Akubona okuncane kuthi okuncinci ngaphakathi. Kuthiwa makhulu, wena ujonge pha kula TV. Athi umakhulu xa elele ajonga i-TV, into evela ku-TV yinto elapha kuye. Xa kuthi pha ku-TV kuthi apha kumakhulu. Kukho into enyakazayo emthatha iprofessor. There is a shake that is taking place. There is something that is about to happen. There is a turnaround. Atu makhulu, oyina kusekuhle kona. Alile umakhulu. Why elila umakhulu? Because lento kumuthathi iminyaka before yenzeka, kodwa ekugqibeleni ithe yenzeka because ithi iBhayibhile okungenzeki kubantu kuThixo wethu kuyenzeka. Aconfirm ugqirha athi makhulu nyani kunjalo. Athi congratulations umuntu omdala, at your age siyaqala ukuyibona
into enje. Somebody say, what is impossible with man, with God, all things are possible. I'm talking about the God of the impossible. To be a Marika Basutalabaha Sinabosa. Dithatha ngoThixo wezinto ezingenzeki kubantu kodwa kuye ziyenzeka. Kawuthinta umenza uthi menza lo Thixo kahlulwa nto, akho nto inzima apha kulo Thixo, nakuwe izokwenzeka. Andivale ndikhoduke athi ugqirha Granny, I've never seen this in my entire life. A woman of 87 conceiving, and the baby so healthy, because we take like nikinto ephili namakasa inamasa aphume umakhulu selagoduka wambuyema inhliziyo ithi ngaphakathi. Abantu badibana nomakhulu athetha yedwa bathi awushemi ihambile iminyaka, bathi kodwa kwenzakala ntoni? Kutheni noba uyagula? Kutheni isisu sakhe singaka? Ngoba abantu abafani. Kubakho abantu abambukayo bathi noba kwenzakala ntoni kulo mama shem. Kubekho izinto ezingakhathali ezibuzayo. Zithi hayi bomolo makhulu, kutheni intombi? Kutheni intombi endala isisu sabangaka? Ithi intombi endala yebantana lo Thixo uyayenza into. Ambu makhulu bathi makhulu uthetha ntoni na? Ithini into yakho? Athi yo ude wandenzela lo Thixo. Bathi makhulu uthetha ngantoni? Khawubeke mani indaba siyive. Athi bantana andazi ukuba iminyaka mingakhi ndizama, nibona nje kukho okumfanyana okulapha. Bathi makhulu khulelwe? Ngubani utata walo mntana? Ngubani utata lo mntana? Athi usedlini kuAbraham. uThixo uzokwenza into, mamela. That is why ndifuna ukuba iBhayibhile iphile, because into enza ukuba abantu bareceive noThixo asebenze ukuba iBhayibhile iyaphila ngaphakathi kwabo. Xa iBhayibhile singayenzi iphile kubantu, abantu soze babone amandla kaThixo. iBhayibhile fanele siyenze iphile. That is why ndikubekela umzekelo mina ngogogo owathola umntwana at the age of 85 noma 86, because she got pregnant at the age of 85. At the age of 86 she gave birth to a son, a very healthy boy. Mama wethandaza imini nobusuku ingenzeki into. Bathe bathi abantu kodwa Abraham hayi mbhemu utshebile yo, but ingxaka akho umuntu ozawutshela ifa lakho khosa unabantana. Kuhlekiswa ngoAbraham. Ngenye imini uthi lo mama kuAbraham, tata sele ndimdala, ngena kuHagari, usamncinci lo, akufumanela abantwana because usayithini into yengcebo yakho engaka unganabantwana. Uthi uAbraham hayi mama, uthi hayi khululeka myeni wami, ndime ndikhululayo, ngena kulo ntombazana akufumanele umntwana ozaba yindlalifa adle ifa. Kaloku thina sesibadala. Wangena uAbraham. Xa sela
ngenine untombazane wakhulelwa wayibona uSara lento ukuba ingxaki ayikho kumyeni wami, ingxaki lapha kum. Wagive up, wathi akusenandaba, uThixo bekangandiphanga abantwana. Wafika uThixo wathi, Sara, ngubani othe kuphelile, ngubani othe akwenzeki? Wathi, mamela, noma unganikezela ngomyeni wakho, ndinguThixo wepromises, and iipromises zam ndiyazikhupha. Ngubani othe akuzukwenzeka kuwe? Wathi uSara, but sekuphela iminyaka emininzi, ndina 85 ndiya ku-86, ndikhulile ihambile iminyaka. Wathi uThixo, namhlanje ndizisa iindaba ezimandi, uzawukhulelwa, uzala indodana. Glory to Jesus. Into bengenzeki. Wafika uThixo, yathi ingilosi kaThixo xa ifika kuSara, yathi, Sara, mamela, uthi uThixo ndizokuxelela ukuba uzawufumana umntana. Next year uzobe sonomntwana. Ithi iBhayibhile wahleka uSara wathi, he. Wathi, yu, lezi ingilosi kanti nazo ziyabhutha. Wathi izingilosi ziyaphupha. Yathi ingilosi, xa uThixo ethethile, uthethile. Wahleka uSara. Kwahamba ingilosi kwafika uThixo. Hayi, andabayivanga le. Kwakuthetha ingilosi isithunywa sasemazulwini. Sithi, Sara, uthi uThixo ndizokuxelela kuzokwenzeka. Awuzuphela lo nyaka. Wathi uSara, all story. Udala ndayivale, udala ndiprofetwa, ndifike kule cawe ndaprofetwa, kwathiwa babona iwealth apha kumbabona ingcebo, I'm rich. Kwathi hayi, kuthiwa ndibonakala ndizawutshata nomntu isikhondla sendoda esinemali, isuka ihambile iminyaka, ndifumana kwalo mtshata, ndibona kwaso sikhondla bekuthethwa ngaso. Wathi, yathi ingilosi, uthi uThixo kuzokwenzeka. Wathi uSara, hayi kahle. Wathi, suhleka mama, xa lo Thixo ondithumile ethethile izwi lakhe aliphindele umva. Wahleka uSara, wahleka kamandi, wagegedeka. Wathi, makhulu ongaka, khanifanele nicinge mna sendiphethe umntwana su andinawo nalawo mandla. Kodwa yathi into kathi xa sele ifika kuye abakhona amandla, ngoba uThixo akakuniki into engaphezu kwamandla akho. Kwenzeka uthe xa lehleka uThixo, yahamba ingilosi, wafika uThixo. Wathi uThixo, Sara, kuthini ukuba uhleka? Uhleka ntoni? Undihleka because ndingumntu othetha izinto zingenzeki? Uhleka because awundikholwa? Wathi, mamela ke, sokhulelwa, ndithetha nawe nje, ukhulelwe. Ithi iBhayibhile, uSara wambiza umntwana umqambi igama ukuthi uIsaac, okusho ukuthi ngahleka, lihlekiswa ukungakholwa. Yabona khona abantu abahlekiswa lilizwe likaThixo lokuba uyabona le uzoyenza uThixo, kodwa kube khona abantu abahleka ukuba kunini ukudlalwa ngathi, kunini ukuthethwa, mamelani sediyafana. 86 years obeletha uSara. Wathi uThixo xa ifika, wathi, mamela Sara, ifa lenu alizukudliwa abezizwe. Wathi, ukhona owesithembiso, muhle lo, uright, naye niza kumsikelela nimbusise. Kodwa ukhona owesithembiso, owecovenant.
kukho into ehambe yalahleka ebandleni kubazalwane. We don't understand the importance of a covenant. Some people, they will never receive a blessing of God until they covenant with God. When Penina efumana abantwana wayehlekisa ngoHana, uPenina athi 1 zithi 0 kuHana. Nto kaPeni zithi 2 zithi 0 kuHana. Athi uPenina xa ehamba Tina sitholayo, Tina sithola bantwana, Tina sitholayo. Athi kosa kube nini ngenzeki. Marashe bekezela skepsele kuzoluka. What 3 zithi 0 kuHana. Siko sithi 3-0. Boni Kaizer Chiefs yakhuphuka kulamala. Iqale yathi 1-0. Ngeweekend yathi 2-0. Kule weekend ingathi ya ku 3. Andivala ninayo into okunibamba apha emthatha. Ninayo into okunibamba, nisenayo into okunibamba. Ntetheleni nifuna ugoduka. Xa sithi 3-0 after provocation, hey bazalwane, some of the prayers esizenzayo asikoba uThixo akayiva imikhuleko yethu. Ingxaki sihlezi kosofa, sikwi comfort zone, sincebelekile. uHana kwabiza ukuthi asuke kwi comfort zone because lo Penina lo ithi iBhayibheli wayemprovoka. Wayangayithethi kamandi into yokuba uHana akafumana abantwana. Wayemprovoka athi lento engafumani abantwana. Uzokwenza ntoni apha? Uzokwenza ntoni apha? Chatile mara ufumana abantwana. Sothuma abantwana bami. Yazalwa ntombi. Kusho uPenina athetha kuHana. Zathi 3-0 iscore. Kanti xa sithi 3-0 akazi uPenina ukuba u3-0 uThixo uzawufaka makoshataya, uzawufaka u6 kulo 3 yathi 360 degree kwaba khona a turnaround. I prophesy a turnaround, a 360 degree. God is gonna turn your life. Many people bazobuzana ukuba yenzeke kanjani, uba xanele ukuba ngenzeki kubantu kuThixo yenzeka. A 360 turnaround, a 360 degree. When God changes someone's situation, when God changes your life, He doesn't ask a permission from any man. When God blesses you, you don't ask a permission to your neighbor. He doesn't ask a permission from your family. He doesn't ask a permission from your father. But when God makes a turnaround, somebody say turnaround. Somebody say turnaround. Somebody say turnaround.
I feel a turnaround. God is turning things around. God is turning things around. Something good, something wonderful, something marvelous, something glorious, something worthy, something good is about to happen to someone tonight. God, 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 God is turning things around. Shumakadesalia Limakusata Zabakushanda Elababasaya Kaukana Lumeza Yashinji Megoyam Namhlanje busuku uThixo utshintshisito kawuthene 360 kathathu uthi 360 something is about lika liberos enababakosaya kawuthene kayi3 uthi 1 uthi 2 uthi 3 uthi I receive. It's happening now. It's happening now. It's happening now. It's happening now. Yeah. Yes. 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 Yeah. Yeah. Something is happening now. God is changing people's life. Tata, you will never be the same. Tata, you will never be the same again. God is turning your right. Likabosa, Ela Babaya. Enanama Suparata Repepepepe Ripapapapa Subababasa Enamakosataya Libarasite Yandanabosaya Oh, Shikamando Sayede Shikataria Mosa Shikataria Mababosa. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. A turnaround. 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 Yeah. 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 Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Father. Yes, Lord. I prophesy upon your people. Let there be a turnaround upon their finances. Let there be a turnaround upon their families. Let there be a turnaround upon their businesses. Let there be a turnaround upon their marriages. Let there be a turnaround upon their gifts. Let there be a turnaround upon their talents. Let there be a turnaround. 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 I break every limitations. I break every curse. I break every spell. In the name of Jesus. Ilamakosatabaya. Ziparata. Riparatosha. Rapasatakaya. Rumakushadara. Rubababa. Yeah. Yes.
Let there be a turnaround. Shumakosata. Shumababayande. Libababosa. Liparatosateke. Liparandosuta. Enamandera Messiah. Inanana Baba. Yes, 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 yes. Yes, Jesus, yes, Jesus. Yes, Jesus, yes, Jesus. Yes, Jesus, yes, Jesus. Yes, Jesus, yes, Jesus. Kompromisanda sakho. Fulumlomo. Tandaza. Kulega. Yana baba baba. Yana baba bosaya. Yana baba sita. Ina makosoto boya. Yanda la baba saya. Rapasita. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Yes Jesus, yes Jesus. Yes, Jesus, yes, Jesus. Kumababasaya. Rebecca Satakaya. Inanababosai. Yandanabosai. Pabisana Sakufulumlo. Gakama Liga Yesu. Wasanda Zareta. Lamakosanda Bakosate. Lamashika Bayonda. Remama Yende. Iya baba baba saya kadele bossa telebe supakata kata kata supakato satekete supakata mama suparato satapaya suparakoto sate zibababoko sotopara ripa papaya tata ripakato satakabaya Rimama babosai, yanteke bosada, inanana babakusada, inabababos, ikaporatosa, ikapatorosita, ikapapasikapa. Let there be a turnaround. Emtata mulubu. Let there be a turnaround. Enkangelizwe. Let there be a turnaround upon Eagle Mountain Prophetic Ministries. Let there be a turnaround. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Saizan bulalutika. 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 Kukwintenzekayo. Phakathi kwalendlu, phakathi kwalendawo, kukhwintenzekayo ngegama lika Yesu. Ushana makhosi enana babobosi kabababosa telena babosa rekekekekekekeke sabatu satapaya shibababosaya sekatali babosa. Hallelujah, Sunday school. Kobisanda. Gekama ligayes. Kobelisanda gakulu. Shunana mama bosa. Nekeparatesea. Ripapaposa. Rikapaposete. Rimama. Kupakusha. Come on, pray. Ziakashugi siboko. Iafunagi minyago. The devil is a liar. The devil is a liar. Shona makadosaya. Sekatali bababasa. Mantolobosai. Ripakados. Yes, Lord.
Jesus. Bosnia. Vamos. Shana namayeke. Shana mamoko saye. Shoo! Vamos.
Thank you, Jesus. Mondoya adosia, momondoko. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ushanda baba sota. Ina mama kosa tena. Andinando. Dingenawe. Wana tiko umuzi. Andinando. Dingenawe. Wana tiko. Ela wonke umuntu ezengaphambili. Wonke umuntu onifuna ukumbeka isandla nithethe insikelelo zikaThixo. Thethe ifavor kaThixo. Thethe ukhuselo lukaThixo. Wonke umuntu onceleze phambili. Sesiyathandaza.
Jesus! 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 Jesus!
Kasimqhobele isandla esikhulu uThixo wethu. Kasimqhobele isandla esikhulu umoya ongcwele. Kasimqhobele isandla esikhulu uYesu kumkani wokumkani. Thank you Jesus. Nkosi bazalwane siyambulela uThixo kakhulu ngelixesha asiphe lona. Hallelujah. Hallelujah. Ayibo hallelujah. Ndiyacela bazalwane ngelixesha sizise umnikelo wethu loku onako. Abafuna uswipe abazoswipe, abaphethe ucash wabo bazawuzisa apha phambili. Noma keni ibeke nje apha ezinyaweni. Egameni lenkosi yethu Yesu, amen. Lento uThixo akuphathise yona namhlanje. Asizeni bazalwane. Sesi-ready for ugoduka. Praise the Lord. Sisa lento nayo. Ofuna ukuswipe uzawulinda apha. Bese nomshini. Bese wonke umuntu uyanikela. Praise abayiphethe abazise apha. God bless you. Sikelelo zikaThixo phezu kwakho. Sikelelo zikaThixo phezu kwakho. Sikelelo zikaThixo phezu kwakho. Ngegama lenkosi uYesu. Sikelelo zikaThixo phezu kwakho. Bakhoboleni isandla esikhulu bazalwane basayisi. Bakhoboleni isandla, bakhoboleni isandla, bakhoboleni isandla. Sikelelo zikaThixo, sikelelo zikaThixo. Sikelelo zikaThixo. Sikelelo zikaThixo phezu kwakho. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ake simqhobele kakhulu bangcwele uThixo wethu. Kani vale. Diswethile so umoya akumelanga undibethe. Siyabulela kakhulu bazalwane uThixo anisikele. Bakhona abafuna ukuswipe. Nasi ispeed point abafuna ukuswipe, ufuna ukutepa. Anyway onganikela ngayo siyambulela uThixo usuthathi kancinci umnikelo wenu bazalwane. Amen. Nokho into yokusela yona sizayifumana. But into yokugalela sizukuyifumana. Kodwa eyokusela yona sizayifumana ebuswekile.